Tá an seo I Baile Uí Thuathaláin ag Carraig Aifrinn, agus tá Baile Uí Thuathaláin nó Ballyholland in San Chantar. Tá sé lonaiche t-ainm in Iúir go ddéireach agus an céile táile atá leis an aine mar dús na Baile ná the place of agus an slenne ó Thuathaláin nó Tolands is dóilm as Béarla. An áitiúil muid faoi láthair tá cineal clú agus caile ar an áit seo. Seo áit a miú agus seo an áitiúil Carraig Aifrinn ar bhain áitiúil agus feiceann sibh go bhfuil an Carraig ón go fáil. Mar an tú siar ar na sean léargascailena agus tá ceann amháin ach go Léirithe ó níú cé déag agus luaitear tá aine mar an áit seo Carraig Altar agus ar náid an chéile tala sin the Rock of the Altar. Mar sin de is léir gur cineal gur aithniú an cantar seo le Carraig Aifrinn ar náithe ó aimseir na Léirithe agus is dlíthe an déan ar fad a bhí an tú agus ar náithe is catlachaí na hÉireann ba bhá a bhí héaslas na Léirithe seo agus I másc na Léirithe seo bhí corú cosc ar cineal ar chomarú pueblaí a dhéanú ar an Aifrinn agus díbriú is dóilm na catlachaí agus na chléir go glóraach as an tír ach go fáil bag bhéar géine an creideamh a chclachtú faoi rún. Le fearainn is dóilm gur léironn sé dúinn an bhéarlanúint a bhíú ar catlachaí na tíre ach go fáil bag an éireacht a fágu agus a rééis deile an réana daag sé seo ní amháin ar an tíargrach ach ar na loganim nacha a bhainn leo. Is dóilm nach míon an spéis chéine ag daoine in sna turais seo nó in sna eileachtain seo mar bhíú. Bugrachlam hénta céimhní maithe agam ar thachtain seo I máige ach dála go leor rudí eile Jimmy tradiisiún agus cabbí éirsmuid an tradiisiún sin a bhí fáice. Is ceann an seo go mbeadh an pharc seo plódaithe ar fad le daoine ní amháin ón chantar áitiúil féin ach ón bhaile ar fad agus ón t-ainm uí agus mar sin de tá an tradiisiún imithe léig ach is táhachtach go dtigin daoine go bhfuil se an go fáil, go bhfuil an Carraig an go fáil agus gur léirigh ar cineal stair agus ar tradiisiún na Christiaachta sa tíir seo agus gur léirigh ar an mar a germsa ar an ghearlanúint a tharla don chléir agus tá catlachaí na hÉireann. Agus tá sé seolaigh ar leach an dáras agat.